Good morning, welcome everyone at the ISK-SODEX fair in Istanbul. My name is Mariusz Pilipczuk and I'm the VTS company representative. Together with me is Mr. Enis Yildiz, who is the owner of the 𝐸MEC company. Merhaba, günaydın herkese. ISK-SODEX fuarındayız. 25-28 Ekim tarihlerinde burada bulunacağız. Herkese merhabalar. We would like to briefly introduce you to the products which we are showing on the fairs in Istanbul. We are showing our VOLCANO equipment. We are showing our VOLCANO air heating products. These are VOLCANO VR mini units together with VOLCANO VR4. Those products are available with AC and EC motors in our offer. Şimdi biraz fuarda sergileyeceğimiz ürünlerden bahsedelim. Bunlardan biri hava apareyleri. Bu ürünler AC ve EC motor seçenekleri var. Sulu tip hava apareyleri debi ve diğer özelliklerine göre farklı range'lerde ürünlerimiz var. VOLCANO VR Mini 3 and VOLCANO VR4, these are the specially dedicated products for usage with the heat pump system. So low temperature systems which deliver temperatures like 45 Celsius degrees. Özellikle yeni nesil yukarıdaki ürünler ısı pompası sistemlerinde de kullanılan yeni dizayn edilmiş ürünler. The casing of the products is made of two parts. This is the ABS casing which is distinguished from the others on the market. Bu ürün de markete yeni gelmiş, debisi ve ses seviyesi nedeniyle gayet uygun ve düzgün bir ürün. Next to our VOLCANO air heaters and air coolers, because this is also important to mention that we have a drain pan which we can install to our VOLCANO air heaters, and these products can also cool the air. Şimdi sulu hava apareyleri ısıtmanın haricinde soğutmada da kullanılıyor. Eğer soğutma da kullanılırsa altında bir yoğuşma tavası var. Onu da bu kısma ilave ediyoruz. Next to our VOLCANO products, we present our commercial version of the air curtain, so wing air curtain. This air curtain is available with a white color RAL 9016 and anthracite color RAL 7016. Şimdi hava apareylerinin haricinde hava perdeleri de ürün gamımızda var. Burada görünen beyaz rengin haricinde antrasit renkte de ürün tedarik ediyoruz. Aynı şekilde hava apareylerinde olduğu gibi hava perdelerinde de AC ve EC motor seçeneğimiz mevcut. The same like with our VOLCANO air heaters, these wing air curtains are available with AC and EC motors and dedicated controllers for those products. Evet. Şimdi ürünlerimizin ayrıca tercih edilmesinin sebeplerinden biri de şekli, kanat şeklinde bir dizaynı var. Aynı zamanda kontrol panelleri aracılığıyla hem AC hem EC motor seçenekleri kontrole uygun halde. Together with commercial version of the wing air curtain, we propose and we are showing today our industrial version of the air curtain, which is the Wing Pro air curtain. Domestik hava apareyinin hava perdesinin haricinde önerdiğimiz diğer ürün grubu da endüstriyel hava perdeleri. This industrial air curtain is available in two sizes, 1.5 meter and 2 meter. These products are available with EC motors only. Bu ürünlerde iki çeşit uzunluğumuz var, 2 metre ve 1.5 metre. Motorları sadece EC oluyor. Those products you can install on the very big gates, which because the airstream range of those products is up to 8 meters. These products can be installed in vertical and horizontal position. Ürünler 8 metreye kadar üfleme mesafesine sahip, yatay ve dikey kullanıma uygun yapıları var. If you would like to know more about the VTS, about the 𝐸MEC company, we are welcome you here at the ISK-SODEX fair, the 𝐸MEC stand. It will be our pleasure to talk to you. So please come to us and see us. Thank you very much. Eğer ürünlerimizi görmek istiyorsanız ISK-SODEX fuarındayız. 25-28 Ekim tarihlerinde burada bulunacağız. Sizleri bekliyoruz. Teşekkürler.